So kwakukho guy emzini wami ne kwakusweleke umazala wami, so ndithathe unpaid leave nomyeni wami sihlale eKapa siye Eastern Cape. Thathe from Sunday uba ezawungcwatywa ngo-Saturday. So yayazi ke xa kuzobakho umsebenzi iyasetyenzwa and kubakho abantu abakhoyo siyasebenza. Okokoko ke umile uvuka early, very early, 5 o'clock you're already up, uyasebenza uyathini iveki yonke. Kwaba ngoLwesihlanu fika abafazi bafika apha eyadini, ngabafazi basefamilini, buliswane kube right. Ndive kwalapha kwimpilo le uba khona nje i-perception ekhoyo. Azazise omnye athi une-17 years elapha kulomzi etshati lapha. Nam ndizazise, I think at the time I had like 3 years. I think it was 3 years. At azazise nam ndithi ndina 3 years ke ndilapha. Athi 3 years njani? Utheni ndiqala ukubona? Ndike mna ke utheni wazi umazi wonke umntu walapha? Athi kaloku senje uba kusemzini wethu apha ndiyaqala ukubona namhlanje, kodwa une 3 years ulapha. Ndithi ndihlale eKapa, bungasoze undibone apha. Ndibona uba kukho ii-looks ezithile. Fine, ngamnamsebenzi kusetyenzwe then mnamos kuba silungiselela ungomso uba kuyangcwatywa ngomso, ndenza i-chicken netapile because benza usifrya itapile ne-chicken zayifrya. Ndizixelele loo nto leyo and bese ndiyibhoyilile i-chicken yam. Ngoku bafikayo i-chicken ndiyayikhupha embizeni ndiyibeka phaa for bayiphole, neetapile ndiyazikhupha for baziphole. Bafika sekulate, so ke ngoku abuze ke ngoku omnye, athi nabuze omnye uba undawoni wena, like ndawoni ndenza ntoni. Ndike mna ke no chicken yam nelantukazi yam netapile naziya ndizawuzenza, ndilinde eziphole ndizawuzenza ngomso, avuka ndizenze ngomso. Athi awuzuvuka uzenze ngomso. Ndibuze ke mna ke utsho uba athi uzawuzenza ngoku. Yabona iyandirect, iyandixelela, akandibuzi uba athi awuzuzenza ngoku, awuzuzenza ngomso, uzazenza ngoku. Ndike mna ke no andizuzenza ngoku because zishushu, uyabona ndifuna ziphole. Athi xa usenza enye iyabiphola. Atsho ndixelele le nto yakhe ndibone kune-attitude. Ndike mna ke no ndizawuzenza ngomso gqiba. Ndithi xa ndiguquka athi ndiyathetha. Manje ukho nobhuti apha bangenile ke because kuyanetha sisegaraji. Bangenile ndiyathethisa ngathi nomntana esikolo. Ngathi nomntana esikolo athi ingathi unento eninzi. Mamela apha ke amakhwenkwe andazi amakhwenkwe afuna ukolusa. Ndiyawolusa amakhwenkwe angahle afuna ukolusa. So ndim ke ngoku inkwenkwe. Itsho loo nto leyo because musithetha nami ngixela amakhwenkwe. Qonde ke mna ke andikwazi ke mna ke i-passive aggressiveness andikwazi yenza. Come at me directly, like if uyalwa nam ndibonisa ubuyalwa. So ndiqonde ke mna ke ndiyafutheka but andikwazi uthetha because i-response yam mna ndizawuveke ndiyilwe outright and ibe ngathi ke ngondimlulwayo, yabo. Atsho ke athi le ndayithethayo ndithi ke mna ke athi hlala phansi ukubalisele ke kuba apha emzini wethu senza kanjani. Emzini wethu xa kuzabakho umsebenzi asilali thina, senza oku noku senzela uba abantu belali bathini. Manje mna ndifike yanini apha, ndifike Sunday. Oko ke ndivuke ekuseni ngo-5 ndiyolala ngo-10 ngale Sunday ndifike ngayo. So bona bafika ngoLwesihlanu bandixelela uba akuzulalwa. Qonda ke mna ke and ne-approach okokuqala because uba mhlawumbi bethetha kahle le nto uba ibe yinto evakalayo like bangacifa bayandirector. No, it doesn't work that way with me. Ngasebenza kwabanye abantu. Ndithi ke mna ke okay ke anizulala nina. Bathi asizulala. Ndithi ke mna ke hayi ke nina ningangalali mna ndizawulala. Good night. Abantu bashiye. Ndihambe. Ndisete i-alarm ndibaxelela uba ngo-4 ndizawubuya ndizokwenza i-chicken nelantuka ne-potato zam. Xa ndibuya ngo-4 ndiyabuya kuhlelwe egaraji ndiyabulisa, akho mntu uphendulayo. Wonke umntu ndibulise nalowa lapha endlini, akho mntu uphendulayo. Okay, ndiye ezimbizeni zam ndiyojonga iitapile zam. Xa ndithi iitapile zenziwe, xa ndithi i-chicken yenziwe, ndiyabuza ilantoni zenzile into zam. Ndisendizibuzisa nje xa sendiyibona imove, xa ndifuna umntu aphume entweni ndizenze into zam. Ndibuza uba ikhona enye into,
cwaka ikhona enye into cwaka. Ndithi okay ngu-4 ixesha bandikhuphile ezimbizeni ndahamba ndiyolala. Ndinomntana ke umntanam nobuna-2 ngelaa xesha. Ndahamba ndiyolala sana ndadicayida ngoku okay niyandikhupha ezimbizeni ninditrita ngale ndlela ninditrita ngayo and inintsi into ethethiweyo ngam, so it's fine. Nizandibona ke ngoku xa ndiphumile ezimbizeni manyani uba what does that mean. Mna ngesifihlo mna ndandichophe phantsi ndiphumile ezimbizeni ndandingenzi iti ndingenzi ntoni. Kaloku kuthiwa andisebenzi andenzi nto, so mandingasebenzi manyani izocaca uba andisebenzi. Ndandihleli mna qha ndinceda loo mntu mhlawumbi kuba ndingowalapha eyadini nathi umntu ndifuna iswekile ndityame ndimkhalele iswekile ndimnike. Ndandingenzi nto because kaloku into ithi andenzi nto, so mandingenzi nto. Fast forward ke ngoku ndiceliwe ndandicelwe ngubani bacela inyama tontontolo endlini, so ndinikwe isitya kuthiwa mandiyocela inyama kwiziko esilenzelweyo. Ndihambe ndiyocela inyama. Ndithe xa ndisemnyango ndifika omnye wabafazi uze ngomva uthetha ngam, uthethe uze ngomva then aguquke kuba ke ngoku sendibonile uba ndingiyelo aqhubekeke athethe. Ndithi ke mna ke uthetha ngam na okanye uthetha nam? Uba uthetha ngam awuzuthetha ngam ndingekho uphinde uthethe ngam ndikhona ke ngoku address me directly. Sinyukelane ke sana, sinyukelane caba sizawubethana. Mna ke zange ndalwa caba ke inoba uzambetha yena, zange ndalwa ke qha mna ndizakubetha ngamazwi and I go below the belt, and if you go low I go lower below the belt. Nazi into endiyaziyo mna, zange ndalwa a day in my life, but up ndizakubetha below the belt. Sinyukelane ke sixelelane bengaxela ndithi mamelani apha mna nditshatile apha ndize ngomtshato ndifana nani, akho nomnye wenu ozawuzenza umazala wam siyamngcwaba today. Zange ndisokolise ke yena ke and andizuvukelwa nini ke ngonizenzo mazala kum. Ndamxelela kakuhle yathi lo mntana kanambeko kwathini waphakamya umama omdala ke wathi la mama sisi ndibona wena omncinci, ndiyakucela mntanam noba kwenzeke intoni na, noba ngubani orongo, ndiyakucela mntanam thula, ndiyakucela sisi. Ndathi for wena nje mama kuba ndihloniphe wena ndizawuthula. Ndayiyeka naloo nto bendiyithunyiwe ndaguquka ndahamba. Xelela ke naye ngestory sabafazi xelele babe toxic abafazi. But ke mna ke i-toxicity mna I meet it ndiveke ndibe toxic worse ke mna ndiveke ndibe worse. If you go low I go lower mna sana. And ke ngoku ndilapha ekuthetheni mna andisoze ndibe ndisenze ii-actions eziphambeneyo. Ndizawuyithetha into ifike ifumane indawo yohlala entliziyweni yakho. Wena uzawuzikhangelela uba uzayithini uthini, uyayikhumbula noba after 7 years